Bokajan Subdivision arlo Deopani constituency angkang Bornirja National Highway 39 atovar along inut solo cycle rider aphan pherangke pen kachetongdun abirta riponlong. Birta kelong ateng ke inut Biswajit Singh arta 32 ahem Uttar Pradesh asor kedamtang ningkan isi aphrang malom pen alangli laso All India Travel Solo Cycle Rider aphan pangchengsi pini arni an state 21 an paplengpon tanglo pusi pachinipon. Start हुआ था कोरोना काल को देखते हुए, उसमें ना ऑक्सीजन की काफ़ी प्रॉब्लम हुए थे, तो इसको मोटिव में मान के मैं पूरा इंडिया का यात्रा कर रहा हूँ और लगभग मैं अब तक 500 से भी ज़्यादा वृक्षारोपण कर चुका हूँ। जी, जी। Lapen non adunthu lake North East si kevang pen non Nagaland pen Assam, Karbi Anglong pen Arunachal Pradesh, Itanagar ansi palithuji. Laso aphi alangli hem chedamthusi puthot India pen angtan anta damji puta pachinipon. Alangli laso solo cycle travel kedam akemangpon lake detpi adang along coronavirus nangkedo pen penang amonit apran kedam nanglo. Lasi oxygen kapamesenji aphan thengpi thengphrang kangjok nangji lapen lang chere nangji pu haihui akemang pensi rat aphan awareness kepadoji aphansi kepangchengpon. Lapen alangli North East ahavar adim ke me-o pusi ningje lapen alangli lapuson dambomsi monit atum akerap pen kedo haihui anta nangrapdunbom pen pini arni anta dambomlo puta pachinipon. हाँ, लोग हेल्प करते हैं। एक्चुअली मैं without money travel करता हूँ, तो इसमें देख सकते हैं यहाँ पे QR code वगैरह मैं दे रखा हूँ। इसमें जो भी लोगों का जो इच्छा होता है वो लोग हमें डोनेशन देते हैं। और बेसिकली मैं पूरा, जो भी है मेरा पूरा सेटअप इसी पे, मैं खाना वाना सब कुछ मैं अपने से बनाता हूँ। अभी मैगी वगैरह भी लिया हूँ, तो अपने से जाके खाना वाना बनाऊंगा और सो जाऊंगा खाना खा के। फिर मॉर्निंग में निकलता हूँ, फिर से चलता हूँ, ऐसे ही होता है अपना। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.